Hu txog leej txiv thiab leej tub thiab leej Ntsuj Plig lub npe. Amees. Huab Tais Ntuj nrog nej nyob. Huab Tais Ntuj nrog koj nyob. Kwv tij sawv daws, hnub no yog hnub chiv hli piam peb nyob lub caij hlab, peb rov qab los ua lub thaj txwm ntuj ua ke. Tab nej txawm nyob tom vaj tom tsev los nej koom peb teev Ntuj ua ke, es thov Tswv Ntuj foom hmoov zoo rau nej txhua leej txhua tus uas nej tuaj koom teev Ntuj hnub no thiab. Peb nco ntsoov tias nyob ntawm Tswv Ntuj xub ntiag peb yog ib co neeg txhaum, peb thov Tswv Ntuj nws zam peb cov txhaum kom peb ntsiab ntsiab huv huv, peb thiaj tsim nyog txais Tswv Ntuj cov koob hmoov. Huab Tais Yexus, koj yog Tswv Ntuj lo lus. Huab Tais, koj kub leej yuav. Huab Tais Yexus, koj yog tus vaj cawm peb ntawm peb cov txhaum. Leej Pleev, koj kub leej yuav. Huab Tais Yexus, koj yog cov mov muaj txoj sia. Huab Tais, koj kub leej yuav. Thov kom Tswv Ntuj hlub peb, daws peb cov txhaum, thiab coj peb mus txog txoj sia nyob mus li. Amees. Nyob saum ntuj Tswv Ntuj nto meej nto moo, nyob yam ceeb cov neeg siab dawb siab huv, nyob kaj lug Huab Tais ua Tswv kaj lug sib ceeb, peb caj lus zoo txog koj, Vaj kaj lub ntuj peb hawm koj, Huab Tais Leej Txiv muaj hwj huam, peb nco koj txiaj ntshai txiaj ntsig, Huab Tais Yexus Pleev, Huab Tais Leej Tub twb zeeg, yam txiv Tswv Ntuj, koj yog tus daws qab ntuj neeg txhaum, thov koj hlub peb, koj yog tus zaum ntawm Leej Txiv sab xis, thov koj txais peb lo lus vam txog koj, Yexus Pleev, koj tib leeg nrog Leej Ntuj Plig ua tus Huab Tais Ntshiab, koj tib leeg yog tus Tswv Ntuj nyob siab tau Leej Txiv lub hwj chim. Amees. Peb sawv daws thov Huab Tais. Huab Tais Tswv Ntuj, thov koj kom haiv neeg nyob hauv txoj kev kaj siab lug mus li. Lawv kaj siab vim lawv tau txais txoj sia tshiab thiab tau ua koj cov tub cov ki. Thov kom lawv muaj txoj sia tshiab nyob hauv koj mus txog hnub uas koj hu lawv los nrog koj nyob mus li. Peb vam txog peb tus Huab Tais Yexus Pleev uas nws yog koj tus tub, nws nrog koj thiab nrog Leej Ntuj Plig Ntshiab muaj txoj sia thiab ua vaj nyob mus li txog txhiab niaj tim pua xyoo. Amees. Zaj neeg ib, cov lus nyob hauv ntawv hauj lwm. Pob Zeb nrog pab 11 leeg sawv ntsug, nws hais cov lus no nrov nrov hais tias, Cov Yudas thiab tas nej cov uas nyob hauv Yeluxalees, nej yuav tsum paub qhov no, nej tig ntsej los mloog kuv cov lus mog. Cov Hixalais, nej mloog cov lus no mog. Yexus Naxales yog tus uas Tswv Ntuj pom zoo kom nws ua hwj huam yees ntxwv, ua cov dej num nto moo, thiab ua ib co cim nyob hauv nej. Yog Tswv Ntuj pub kom nws ua tau li ntawd, tus neeg ntawd luag muab nws muag rau nej, raws nraim li Tswv Ntuj tau teem tseg nyob hauv nws txoj kev paub yav tom ntej. Nej kom cov neeg tsis hwm txoj cai xuas lawv txhais tes mus tua nws, thiab muab nws ntsia saum ntoo cuam. Tswv Ntuj tsa nws sawv rov los, thiab npo nws ntawm txoj kev mob hauv qhov tuag, vim tias kev tuag tsis muaj hwj huam tuav tau nws txoj sia. Daviv twb hais txog nws tias, Kuv pom Huab Tais nyob ntawm kuv xub ntiag tsis tseg, Huab Tais nyob ntawm kuv sab xis, kom kuv txhob qaij, kom kuv txhob qaug. Yog vim li ntawd, kuv lub plawv thiaj xyiv fab hlo, kuv tus nplaig hom khaj. Kuv lub cev muaj sia nyob hauv txoj kev tso siab, vim koj yuav tsis tso kuv tus plig pov tseg rau hauv ntuj txiag teb tsaus, koj yuav tsis cia koj tus ntshiab lub cev lwj. Koj ua kom kuv paub txoj kev mus muaj txoj sia. Koj cia kuv pom koj lub ntsej muag nyob xyiv fab. Yog Tswv Ntuj lo lus, nws lub txiaj ntsig. Zaj txais. Huab Tais, koj qhia txoj kev mus txog txoj sia nyob mus li rau peb. Huab Tais, koj qhia txoj kev nyob mus li rau peb. Tswv Ntuj, thov koj txuag kuv vim kuv tuaj khaub zig koj. Kuv hais rau Huab Tais hais tias, koj yog kuv tus Huab Tais. Huab Tais, koj yog lub cuab tam kuv tau txais los, yog lub nti tuav kuv txoj hmoov. Huab Tais, koj qhia txoj kev mus txog txoj sia nyob mus li rau peb. Kuv cab lus zoo txog Huab Tais uas qhia kuv lub tswv yim, tab yog hmo ntuj los kuv lub siab ntsws tseem qhia rau kuv. Kuv cia Huab Tais nyob ntawm kuv xub ntiag mus li, vim nws nyob ntawm kuv sab xis, kuv tsis qaij tsis qaug. Huab Tais, koj qhia txoj kev mus txog txoj sia nyob mus li rau peb. Kuv lub siab luag ntxhi, kuv tus plig ho kham, kuv cev nqaij nyob nyab xeeb, vim koj tsis tso kuv pov tseg rau ntuj txiag teb tsaus. Koj tsis kheev tus ntseeg kom poob rau txoj kev tuag. Huab Tais, koj qhia txoj kev mus txog txoj sia nyob mus li rau peb. Koj qhia txoj kev muaj txoj sia rau kuv, kev zoo siab txhawb ntawm koj. los nyob ntawm koj sab xis, muaj kev nplig siab mus ib sim. Huab tais, koj qhia txoj kev mus txog txoj sia nyob mus li rau peb. Zaj nyuj ob, cov lus nyob hauv pob zeb thawj tsab ntawv. Nej paub tias tus txiv neej ntawm tus yam ntxwv nej txhais ntawm poj yawm txwv koob los, mas nws tsis muaj nyiaj, tsis muab kub los muab tej yam txawj ploj los txhiv. Tus nqi txiv neej yog ib co ntshav muaj nqis loj, yog tus yaj huv, tsis muaj chaw xyeej, tsis tsuas ib teev, yog leej pleev cov ntshav. Thaum ntuj tsis tau tsim, teb tsis tau rog, Tswv Ntuj twb xaiv leej pleev. Thaum txog lub zim ceeb kawg, Tswv Ntuj tso leej pleev tawm los vim nej. Yog nyob hauv leej pleev mas nej thiaj tau kev ntseeg txog Tswv Ntuj, uas yog tus tsa leej pleev sawv hauv cov tub tuag rov los, thiab tus muab hwj chim rau leej pleev. Vim li ntawd nej txoj kev ntseeg thiab kev tso siab thiaj nyob hauv Tswv Ntuj. Yog Tswv Ntuj lo lus, nws lub txiaj ntsig. Huab Tais Ntuj nrog nej nyob. Huab Tais Ntuj nrog koj nyob. Nej mloog ib zaj nyob hauv Lukas ntawv Moo Zoo. Huab Tais, peb cab lus zoo txog koj lub koob meej. Tib hnub ntawd, ob leeg hauv cov thwj tim taug kev mus rau ib lub zos hu ua Emaus, deb li 60 ncua kev ntawm Yeluxalees. Nkawd sib tham txog txhua yam xwm uas tau tshwm sim tuaj. Thaum nkawd piav thiab sib tham txog tej ntawd, Yexus caum tau nkawd, nws nrog nkawd mus kev, tab sis nkawd qhov muag zeem tsis tau Yexus. Ces Yexus hais rau nkawd hais tias, Neb sib tham txog tej yam dab tsi ntawm tog kev? Ces nkawd nres, nkawd ntsej muag ntshaus ntsho. Tus hu ua Kheofas qhib ncauj hlo hais tias, Tas cov neeg tuaj pem Yeluxalees, ntshai koj tib leeg xwb thiaj tsis tau paub txog qhov uas tau tshwm sim ob peb hnub no. Yexus hais rau nkawd tias, Muaj dab tsi? Nkawd hais rau Yexus tias, Tej xwm uas hais txog Yexus Naxales, uas yog ib tug yaj saub, ua tau tej hauj lwm thiab hais tau tej lus muaj hwj huam nyob ntawm Tswv Ntuj thiab tsoom pej xeem xub ntiag. Tab sis peb cov thawj leej choj thiab peb cov nom tswv ntes nws rau luag, kom luag txiav lub txim tuag rau nws thiab muab nws dai saum ntoo cuam. Peb mas peb vam tias nws yog tus yuav txhiv Yixalayees. Tsis tag li ntawd, tej xwm no tshwm sim tau peb hnub no. Ces ob peb tug poj niam uas tau mus txog tom lub qhov ntxa, lawv poob siab tas. Tag kis no lawv sawv ntxov mus txog ntawm lub ntxa, lawv nrhiav tsis tau nws lub cev. Lawv rov los hais rau peb tias ib co tshiab tawm los rau lawv pom. Cov tshiab hais rau lawv tias Yexus muaj txoj sia nyob. Cov nrog peb ob peb leeg kuj tau mus txog tom lub ntxa, lawv pom txhua yam raws li cov poj niam hais, tab sis lawv kuj tsis pom nws lub cev thiab. Ces Yexus hais rau nkawd tias, Ua cas nej lub siab yuav ruam ua luaj, thiab yuav ntseeg qeeb ua luaj txog tas txhua yam uas cov yaj saub tau tshaj los? Tej ntawd tsis yog txoj kev tsim txom uas Leej Pleev yuav tsum raug los? nws mam li mus hauv nws lub koob meej loj tag nrho. Yexus txhais cov ntawd uas sau txog nws, txij Maises los txog cov yaj saub, tas huv tib si rau nkawd. Thaum lawv tuaj txog lub zos uas ob tug thwj tim ntawd yuav mus, Yexus ua txuj mus ntxiv, tab sis nkawd cheem Yexus tias, Nrog wb nyob mas, yuav tsaus ntuj, lub hnub twb yuav poob qho. Yexus thiaj chaws mus hauv tsev, nws nrog nkawd nyob. Thaum nws nrog nkawd zaum ntawm lub rooj mov, nws tuav lub ncuav mov, nws hais zaj foom hmoov zoo, nws muab lub ncuav mov ntais, nws cev rau nkawd, ces nkawd qhov muag qhib plho, nkawd zeem tau Yexus. Tab sis Yexus ploj ntais ntawm nkawd xub ntiag lawm. Ces nkawd rov sib tham tias, Thaum wb hais lus nyob tom kev thiab nws tau txhais ntawv rau wb, mas wb lub siab kub lug hauv wb lub cev puas yog? Ces nkawd sawv tsees tam sim ntawd rov mus Yeluxalees. Nkawd los pom 41 leeg nrog cov pawg neeg sib tham ua ke. Lawv hais tias, Huab Tais sawv rov los lawm tiag, nws tawm rau Ximoos pom. Ces nkawd piav qhov uas tshwm sim rau nkawd nyob tom kev thiab piav tias Huab Tais ua dab tsi. Nkawd zeem tau nws thaum nws ntais lub ncuav mov. Huab Tais pleev lub qab ntuj neeg cab txog koj. Nyob zoo tsoom ntseeg sawv daws, peb nyob hauv lub lim piam thib peb nyob hauv lub caij hla, peb tab tom hnov cov zaj nyeem hais txog Huab Tais Yexus sawv rov qab los. Hnub no Huab Tais Yexus nrog ob tug thwj tim taug kev ua ke mus rau nkawd lub zos hu ua Emaus. Ces nyob ntawm txoj kev Huab Tais Yexus caum tau nkawd, ces Huab Tais Yexus nug nkawd tias, Neb tab tom tham dab tsi? Ces nkawd teb rau Huab Tais Yexus tias, Ntshe tsuas muaj koj tib leeg nkaus xwb uas tseem tsis tau paub txog qhov no. Txhua leej txhua tus nyob Yeluxalees peb puav leej paub tias muaj ib tug hu ua Yexus, nws tau raug luag hiam tsim txom, thiab hnub no nws tau sawv rov qab los lawm. Muaj cov poj niam, muaj cov thwj tim, lawv mus ces pom li ntawd tiag, hais tias nws tsis nyob hauv lub ntxa lawm. Ces Yexus thiaj li mam piav tias leej pleev nws yuav tsum raug tsim txom li ntawd tsis yog los? Nws piav phau ntawv ntshiab rau nkawd. Ces los txog tom kev, nws ua txuj yuav mus ces nkawd caw Huab Tais Yexus los hauv nkawd tsev. Ces thaum Huab Tais Yexus ntais lub ncuav mov mob, ces nkawd zeem tau Huab Tais Yexus. Kwv tij sawv daws, Huab Tais Yexus nws tsis xav nyuaj peb, nws tsis xav yuam peb, nws ua txuj yuav mus, tab sis nej puas caw nws los hauv nej lub tsev? Nws tsis tau yuam kom koj yuav tsum txais Huab Tais Yexus, nws tsis tau hais tias koj kuv yuav tsum los ntawm koj, tab sis Huab Tais Yexus qhib txoj hau kev rau peb tias peb puas kam qhib peb lub siab, peb puas kam qhib peb lub tsev tos txais nws. Ces yog peb zoo siab, peb qhib peb lub qhov rooj, peb qhib peb lub siab tos txais, ces nws yuav los hauv peb lub tsev, nws yuav nrog peb nyob. Peb txhob, ntau ntau zaus nej tias Huab Tais Yexus nyob hauv lub cim yug los nyob hauv tsev teev ntuj los dab tsi, tab sis kom peb nco ntsoov tias Huab Tais Yexus kuj nyob hauv peb lub vaj lub tsev. Yog peb lub siab qhib plho txais nws, nws yuav los nyob hauv peb lub tsev. Ces thaum nkawd lub qhov muag qhib plho pom Huab Tais Yexus lawm, nkawd maj zeeg rov mus Yeluxalees. Nej twb pom tias nkawd cheem Huab Tais Yexus vim twb tsaus ntuj lawm, es tsis xav kom Huab Tais Yexus mus ntxiv. Tab sis thaum nkawd qhov muag qhib plho lawm, nkawd tsis paub tias twb tsaus ntuj lawm, nkawd tsis paub tias lub sij hawm twg Nkawd tsuas paub tias kuv pom Huab Tais Yexus lawm, kuv yuav tsum mus tshaj qhov uas kuv pom, kuv yuav tsum mus hais qhov uas kuv hnov rau luag lwm leej, rau cov thwj tim, rau cov uas tseem tsis tau pom. Ces nkawd maj zeeg rov mus Yeluxalees. Thaum nkawd rov mus txog Yeluxalees lawm, nkawd piav zoj nkawd zaj tias Huab Tais Yexus nws sawv los lawm tiag tiag, nws nrog wb mus kev ua ke ntag, nws piav txhua yam rau wb, nws nrog wb zaum, nrog wb noj mov, nws muab lub ncuav mov mog ntais, nws muab rau wb, wb pom kiag ntawm wb qhov muag lawm. Peb tsoom ntseeg sawv daws, ib lub luag hauj lwm uas peb yuav ua yog tshaj Huab Tais Yexus lub moo zoo. Tab sis kuv pom tias peb cov ntseeg ntau ntau zaus peb tub nkeeg, peb tsis tshaj Huab Tais Yexus lub moo zoo, peb twb tau txais txiaj ntsim koob hmoov, peb twb tau paub txog Huab Tais Yexus, Huab Tais Yexus twb tau tshwm sim nyob hauv nej lub neej, ua rau nej pom los nej lub siab tseem tawv thiab tsis quav ntsej thiab kav liam thiab twb tsis nco qab ua Tswv tsaug thiab. Tab sis ob tug thwj tim hnub no, nkawd lub siab kub lug, nkawd tsis paub tias hmo ntuj hmo teb nti, nkawd tos tsis tau txog tag kis lawm, nkawd yuav tsum maj mus tshaj Huab Tais Yexus lub moo zoo. Thiab sawv daws peb tau txais Huab Tais Yexus cov koob hmoov lawm, peb yog Huab Tais Yexus ob tug thwj tim, yog nws, peb raws nws qab, peb yog nws cov thwj tim, xav kom peb tshaj nws lub moo zoo thiab peb caw Huab Tais Yexus los nyob hauv peb lub vaj lub tsev. Thov Tswv Ntuj foom hmoov zoo rau nej sawv daws. Kuv ntseeg txog Tswv Ntuj yog Leej Txiv Muaj Hwm huab tag nrho, yog tus tsim ntuj tsim teb. Kuv ntseeg txog Yexus Pleev yog Tswv Ntuj Leej Tub twb zeeg, yog peb tus Huab Tais, leej Ntuj Plig ua kom nws xeeb los ua neeg. Nws yug ntawm nkauj ntshiab Malis los, lub caij Pilatos ua hnov, Yexus raug hias thiab tuag ntsia saum ntoo cuag. Lawv muab nws los hauv ntxa, nws mus txog ntuj txiag teb tsaus. Hnub peb Yexus sawv hauv cov tub tuag rov los, nws nce mus saum ntuj zaum ntawm Leej Txiv sab xis. Nws yuav rov los txiav txim rau cov neeg ciam neeg tuag. Kuv ntseeg txog Leej Ntuj Plig Ntshiab, ntseeg txog lub Koom Txoos Ntshiab cia rau lub qab ntuj neeg, ntseeg txog tsoom leej ntshiab sib koom ntuj lub txiaj ntsim, ntseeg txog kev dawb txaus, ntseeg txog neeg lub cev kev sawv rov los, ntseeg txog kev muaj txoj sia nyob mus li. Amees. Huab Tais Yexus, koj nrog ob tug thwj tim mus kev ua ke thiab los nyob hauv nkawd lub tsev. Peb thov caw koj los nyob nruab nrab nyob hauv peb thiab mloog peb lo lus thov koj. Huab Tais Tswv Ntuj, thov koj foom hmoov zoo rau txhua leej txhua tus uas lawv raug puab hiam thiab tsis tau txais txoj kev ncaj ncees. Thov koj pub kom lawv tau ntsib txoj kev ncaj ncees. Peb thov koj, Huab Tais Leej Txiv siab zoo. Huab Tais Tswv Ntuj, peb thov koj ua kom tsoom nom tsoom tswv kav lub teb lub chaw, lawv tau siv lawv lub hwj chim los pab tsoom pej xeem kom lawv yuav muaj txoj kev huam vam lawm yav tom ntej. Peb thov koj, Huab Tais Leej Txiv siab zoo. Huab Tais Tswv Ntuj, thov koj pab cov uas lawv mus ua dag ua zog nrog mab nrog suav, cov poob dej poob num, cov neeg txom nyem, kom lawv yuav muaj txoj kev cia siab. Peb thov koj, Huab Tais Leej Txiv siab zoo. Huab Tais Tswv Ntuj, thov koj pab txhua leej txhua tus uas lawv taug txoj kev uas lawv muaj, txoj kev txoj Thov koj pab txhua leej txhua tus uas lawv taug koj txoj kev ncaj, kom lawv ntsib kev kaj siab lug nyob hauv lawv lub neej. Peb thov kom Huab Tais Leej Txiv siab zoo. Huab Tais Tswv Ntuj, thov koj pab txhua leej kom lawv yuav cim tau koj Leej Tub peb tus Huab Tais Yexus Pleev, uas nws nyob nruab nrab nyob hauv peb. Peb thov kom Huab Tais Leej Txiv siab zoo. Huab Tais Tswv Ntuj, peb tseem thov koj pab peb tsoom ntseeg sawv daws nyob hauv peb lub zos no, yam li Tuam uas nws poj niam tab tom mus daws cev, thiab pab cov muaj mob muaj nkeeg uas nyob tom vaj tom tsev. Peb thov kom Huab Tais Leej Txiv siab zoo. Huab Tais Leej Txiv zoo nyiam, koj tau qhib peb qhov muag kom tau pom koj Leej Tub. Thov koj mloog peb lo lus tuaj vam khom txog koj hnub no. Peb vam txog peb tus Huab Tais Pleev. Amees. Peb coj lus zoo txog kom Tswv Kaj lub siv caij npig peb txais mob ntawd kom lub siab dab los. Cov mob no yog ntiav tej hab txi txij yog neeg hauv lwm tshis. Peb muab los ceg rau kom, kom nws txia ua cov mob pub txoj sia. Tswv Ntuj nto koj meem mus ib txhiab ib txhis. Peb coj lus zoo txog kom Tswv Kaj lub siv caij npig peb txais cawv ntawd kom lub siab dab los. Cov cawv no yog ntoo txi txij yog neeg hauv lwm tshis. Peb muab los ceg rau kom, kom nws txia ua lub ceeb tsheej cov cawv. Tswv Ntuj nto koj meem mus ib txhiab ib txhis. Kwv tij sawv daws, nim thov kom peb txib Tswv Ntuj pom zoo txais peb tham txij ntuj. Yog tham txog Tswv Ntuj lub koob meem thiab cawm lub ntiaj teb neeg. Huab tais Tswv Ntuj, thov koj txais cov txiam xwm tshiab uas peb muab los cev rau koj hnub no. Koj tau pab kom lub koom txoos tau ntsib txoj kev kaj siab lug lawm. Thov koj ua kom peb nyob hauv koj txoj kev kaj siab lug mus li. Peb vam txog peb tus Huab Tais Pleev. Amees. Huab Tais Ntuj nrog nej nyob. Huab Tais Ntuj nrog koj nyob. Peb tsa peb lub siab nyob ze Huab Tais. Peb lub siab yuam plaws rau Huab Tais. Peb cab txog peb tus Huab Tais Tswv Ntuj mog. Tsim nyog peb yuav ua nws tsaug. Leej Txiv Ntsiab, tsim nyog peb yuav ua kom tsaug mus li tsis muaj cai kawg. Lub caij hlab no peb haj yam tsim nyog cab lus zoo txog koj uas yog tus muaj hwj huam. Vim lub caij uas koj lees pleev peb tus yaj hlab, nws rov muab nws txi rau koj lees pleev nyob nraim ntawd, nyob ze ntawd koj, nws sawv peb chaw, thov koj rau peb mus li. Lees pleev raug luag muab nws tua xws li tus yaj, tab sis nws yeej txoj kev tuag. Lees pleev raug luag muab nws tua, Tab sis nws ciam rau los muaj txoj sia nyob mus li. Li ntawd leej txiv tag zeej tsoom neeg uas txais lub cim ntxuav, lawv ntshe muaj luag ntxhi nyob ntawm Yexus txoj kev hla. Sawv daws ua tes lub txoos zoo siab lom zem nyob ntiaj teb no, sawv daws nrog cuag pia tshiab uas nyob saum ntuj, koom suab hu nkaus tshaj kom lub koob meej mus li tiag. Fab tis huab tais ntshiab, Tswv Ntuj kab tsaus ntuj, kom nto koob meej puv lub ntuj lub teb, kom muaj txoj sia mus li nyob txawm ntuj saum. Tus tuaj ntawm huab tais xub ntiag tuaj nto moo lug, nws muaj txoj sia mus li nyob txawm ntuj saum. Huab tais, koj ntshiab tiag, txhua txoj kev ntshiab txhawv hauv koj los. Peb thov koj xa lub ntuj plig ntshiab los ua kom cov txim no ntshiab tuaj thiab txias koj Leej Tub, peb tus Huab Tais Yexus Pleev lub cev thiab cov ntshav. Thaum nws tuaj cia nag muag thiab hiam nws, nws tuav mov mog, nws ua tsaug, nws muab los faib rau nws cov thwj tim, nws hais tias, nej sawv daws txais nej noj, yog kuv lub cev uas yuav raug puas kom tau pab nej. Noj hmo tas nws kuj tuav lub ntim nws rov ua tsaug, nws muab los faib rau nws cov thwj tim, nws hais tias, nej sawv daws txais nej haus, yog lub ntim rau kuv roj ntsha cog lus tshiab nyob mus li. Yog roj ntsha yuav ntws los daws nej thiab tsoom siv cov txhaum. Nej yuav ua li no kom tau nco txog kuv. Txoj kev ntseeg lub hauv paus hauv ntsis, Huab Tais Yexus Pleev peb tsam kom txoj kev tuag, peb zeem tseeb tiag kom sawv rov los, peb tos tsis txog kom yuav rov tuaj. Huab tais, peb yuav thaj cav txog koj Leej Tub txoj kev tuag thiab sawv rov los. Peb cia cov mov pub txoj sia thiab lub ntim cawm neeg no rau koj. Yog peb txoj kev ua tsaug vim koj saib peb tsim nyog sawv nyob ntawm koj xub ntiag tsob hlub koj. Peb cov neeg ntseeg txais Leej Pleev lub cev thiab cov ntshav, khoov cev thov Leej Ntuj Plig Ntshiab txhoov peb los ua ib ce. Huab tais, koj nco txog koj lub koom txoos nyob thoob ntiaj teb, koj ua kom lub koom txoos nrog peb tus Vaj Qhia Francis, nrog peb tus Tswv Qhia Jerome, nrog tas txhua leej coj koj haiv neeg sawv daws hlob nyob hauv koj txoj kev nyiam. Huab tais, koj nco txog peb tsoom kwv tij tso lub ntiaj teb no tseg, lawv tso siab tias muaj lub tsim txwv sawv rov los. Koj nco txog Zeej Tsoom Npua Nras, koj txais lawv sawv daws tuaj nyob pem koj lub teb chaws tshav ntuj nrig. Peb tseem thov koj khuv leej peb sawv daws, peb thiaj tsim nyog muaj txoj sia nyob mus li, nrog tus Nkauj Xeeb Tswv Ntuj Leej Ntshiab Mab Liab, nrog cov hauv paus xa lus thiab tas tsoom leej ntshiab, ib txwm coj lub neej ntxim koj lub siab. Peb yuav nrog lawv cav txog koj lub hwj huam nyob hauv koj Leej Tub peb tus Huab Tais Yexus Pleev. Leej Txiv Tswv Ntuj muaj hwj huam, yog vim Leej Pleev, yog nrog Leej Pleev, yog nyob hauv Leej Pleev, koj thiaj nrog Leej Ntuj Plig Ntshiab ua vaj thiab nyob mus li txog txhiab niaj tim puas xyoo. Amees. Yog vim tus cawm peb nws hais qhia peb, peb thiaj muaj cuab kav hais tias, peb Txiv nyob saum ntuj, kom lub npe ntshiab nto moo lug, kom lub ceeb tsheej los txog, koj muab raws li koj nyiam nyob ntiaj teb no li nyob saum ntuj. Thov koj pub mov txaus peb noj hnub no, koj zam txhawm rau peb zoo li peb zam rau luag, koj txhob tso peb rau kev ntxias, koj npog peb dim ntawm kev phem. Huab tais, peb thov koj npog peb ntawm tag txhua yam phem, koj pub peb nyob tam yeeb tag peb sim, koj ua siab zoo nreg peb, peb thiaj yuav dim ntawm txoj kev txhaum, yuav nyob nyab xeeb tsis raug kev ntxhov, vim peb tso siab txog hnub tus cawm peb Yexus Pleev Nrov tuaj. Kev ua vaj, kev muaj hwm huam, kev noj koob meej yog koj tug mus tas ib txhiab ib txhis. Huab tais Yexus Pleev, koj hais rau koj cov hauv paus xa lus tias, kuv tso kev tham yeeb rau nej, kuv pub kuv txoj kev tham yeeb rau nej, kom txhob ntsia peb cov txhaum, kom tsuas ntsia koj lub koom txoos kev ntseeg. Thov koj ua koj lub koom txoos nyob tham yeeb thiab koom siab koom ntsws raws li koj siab nyiam, vim koj ua vaj mus txog txhiab niaj tim pua xyoo. Amees. Tswv Ntuj, ua nej siab kam lug. Tswv Ntuj, ua koj siab kam lug. Kwv tij sawv daws, peb sib foom Tswv Ntuj txoj kev thaj yeeb, thov kom Tswv Ntuj Huab Tais Yexus txoj kev thaj yeeb nrog nraim nej sawv daws nyob ntawm nej lub vaj lub tsev. Yog txiv Tswv Ntuj, yog ris qab ntuj neeg txhaum, koj hlub peb cov neeg txhaum. Yog txiv Tswv Ntuj, yog ua koj qab ntuj neeg cia, koj tuaj yug peb txoj sia. Yog txiv Tswv Ntuj, yog ua koj lub cev yog zoo tshua, koj tuaj ua peb lub siab kam lug. Nej ntsia tus yam txiv Tswv Ntuj, nej ntsia tus dav qab ntuj neeg cov txhaum, cov uas Tswv Ntuj caw lawv tuaj no leej yam rov qab lawv txoj hmoov zoo. Huab tais, kuv tsis tsim nyog txais koj tuaj hauv kuv vaj tsev, thov koj hais ib los mas kuv lub siab yuav zoo los. Thiab sawv daws, peb txais Huab Tais Yexus lub cev thiab nws cov ntshav nyob lub cim yub. Tab nej txawm tsis tau tuaj txais Huab Tais Yexus lub cev nyob ntawm no los kom nej txais Huab Tais Yexus lub cev nyob hauv nej nruab siab, ces kuv hais ua ntej, nej hais lawv kuv qab. Huab Tais Yexus Pleev, kuv ntseeg tias koj nyob hauv lub cim yug tiag tiag. Kuv nyiam koj tshaj tas ib puas tsav yam. Kuv xav txais koj los nyob hauv kuv nruab siab thiab kuv tus plig. Tab txawm kuv yuav tsis tau txais koj nyob hauv lub cim yug tam sim no, Kuv thov kom koj los nyob hauv kuv nruab siab. Kuv thov puag koj nyob hauv kuv nruab siab, kom kuv lub siab thiab kuv tus plig koom nrog koj nyob ua ib ke. Thov koj txhob txav mus deb ntawm kuv. Amees. Nyob zoo tsoom ntseeg sawv daws, lub caij no peb tseem nyias nyob nyias vaj nyias tsev, tseem tsis tau txog lub caij peb tuaj teev Ntuj ua ke, tab sis kom nej nco ntsoov teev Ntuj nyob tom vaj tom tsev, thiab nco ntsoov tias niaj hnub kuv teev Ntuj, kuv thov Ntuj rau nej sawv daws, ces kuv niaj hnub nyob hauv tsev thiab xwb. Yog nej leej twg muaj kev nyuaj siab kev ntxhov siab dab tsi, ces nej hu tuaj, kuv yeej nyob hauv tsev thiab kuv mam thov Ntuj rau nej sawv daws. Tsis tas li ntawd nyob saum tsev, hnub lub 8 hlab kuv foom hmoov zoo tau rau ib co dej ntshiab uas yog hmo foom hmoov zoo rau cov dej, ces yog tom nej vaj tej tsev nej tsis muaj dej ntshiab, nej kuj tuaj nqa tau nyob ntawm tsev teev Ntuj ntawm no. Ces nej tuaj thiab nqa mus tom nej vaj nej tsev, thaum nej muaj kev txhawj xeeb kev ntxhov siab, nej thiaj li muaj cov dej ntshiab siv nyob tom vaj tom tsev. Peb sawv daws thov Huab Tais Tswv Ntuj muaj hwj huam, thov kom cov cim ntshiab uas peb txais nyob hauv lub caij hla no, coj koj cov txiaj ntsim tuaj rau peb mus li. Peb vam txog peb tus Huab Tais Pleev. Amees. Huab Tais Ntuj nrog nej nyob. Huab Tais Ntuj nrog koj nyob. Thov kom Huab Tais Leej Txiv, Huab Tais Leej Tub, Huab Tais Leej Ntsuj Plig tso ib lo lus foom hmoov zoo nqes los rau saum nej. Amees. Nej nyob, Huab Tais Yexus nrog nej nyob, ua nej siab kav lug. Peb ua